Ha umiha árape ijaty jevývo genteita ha ndoguerekói ho'uva'erã, ohenói Jesús umi hemimbo'épe ha he'i chupekuéra, Aiporiahuverekoite ko'ã genteita, ojapóma niko mbohapy ára oĩha chendive hikuái ha ndoguerekói ho'uva'erã. Ha amondóramo hogapekuéra py'a nandi, ipy'amanóne tapére, oime niko mombyrýgui oúva. Ha he'i ichupe hemimbo'ekuéra, Mamóguipa máva ikatúne omohyg̃uatã ichupekuéra mbujapépe ko avave oiko'ỹháme? Ha Jesús oporandu ichupekuéra, Mbovy mbujape piko peguereko? Ha he'i hikuái, Siete. Ha omboguapyukapa umi tetãygua yvýpe ha ojapyhy umi siete mbujape ha ome'ẽ rire la grásia, oipese'ã ha ome'ẽ hemimbo'ekuérape ombohasa hag̃ua. Ha ome'ẽ peteĩteĩme, oguereko avei hikuái mbovy pirami, ha ohovasa rire ome'ẽuka avei ichupekuéra, okarupajoaite ha hyg̃uatãmba hikuái. Ha umi pesẽngue hemby va'ekuégui ohupi siete ajaka, okaru upérõ 4000 kuimba'e, ha upe rire Jesús oheja ichupekuéra oje'ói. Y luego entrando en la barca con sus discípulos, vino a la región de Dalmanuta. Vinieron entonces los fariseos y comenzaron a discutir con él pidiendo señal del cielo para tentarle.